Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi saqana bi'inayatih. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil ulama'il amilin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wa turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Al-ayah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Al-ayah. Hadratal kurama wal fudala, sadhâjâna para kiyaè, para alim, para ulama, wabil khusus abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Haji Malik Sanusi, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu, bhâkal hadir di tengah-tengah kita. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Haji Syafi'i. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Suja'i. Sè abdhina amoljâ'aghi Ashabul Fadilah Kiai Amin, tor jhughân sè abdhina amoljâ'aghi Kiai Mahalli, sareng sadhâjâna Kiai Mamal, sareng sadhâjâna para kiyaè sè hadir è malem arè mangkèn sè ta' bisa abdhina sebbhut sèttong per sèttong asmana, sè sadhâjâna abdhina amoljâ'aghi jhughân abdhina ta'dhimi. Sadhâjâna para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus Bapak Kepala Desa Karangpenang Unjur sareng jajaranèpon, sè abdhina amoljâ'aghi segenap jajaran panitia Bhuju' Kurban. Terros iki? Bhuju' Kurban. Sè ampon mengorbankan segalanya dalam rangka untuk suksesnya acara è malem arè mangkèn ka'dinto. Malar moghâ sadhâjâna jerih payah pangorbanan dhâri panitia, tor jhughân sadhâjâna para donatur sè abhânto sukses acara è malem arè mangkèn ka'dinto sareng Allah èparèngè bâlessan sè lebbi bânnya' è dhunnya sampè' kantos pagghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè abdhina amoljâ'aghi sadhâjâna para tamu undangan, para hadirin, para hadirat rahimakumullah. Ngèrèng areng-sareng dhân kaulâ sareng panjhennengngan amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbu, "Alhamdulillahirabbil alamin." Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng panjhennengngan èpadhâddhi orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto termasuk ommat sè agung, ommat sè molja, ommat sè utama, sampè' èdhâbuwâghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas," maka panjhennengngan sadhâjâ termasuk ommat sè palèng utama, ommat sè palèng bhâghus sè èpakalowar, èpatoron sareng Allah dâ' ka attas bhumè ka'dinto. Moljâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan karna ngollè barokana Kanjeng Nabi Muhammad. Moljâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi ommat sè palèng molja karna sè sareng Allah oladhi nèka Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga ketika Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi makhluk manossa sè palèng molja, sè palèng èkasennengngè, palèng èkacintai sareng Allah, palèng molja è ajunanna Allah, maka kalabân barokana Kanjeng Nabi Muhammad, ommaddhâ pas jhughân dhâddhi ommat sè palèng molja. Alhamdulillahirabbil alamin. Ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto omorra sakejjhâ'. Ètèmbhâng ommat-ommat Nabi sè laèn. Tapè meskipun sakeddhi', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hasadat ummati baina sittina wa sab'in," tang ommat rè kabânnya'an ècabut, èpanggil sareng Allah antara omor 60 sampè' 70 taon. Tapè sanajjhân sakonè' omorra pandâ' omorra, tapè khusus untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad, ngalakonè sèttong kabhâghusân, ngalakonè sèttong ibadah, nèka bisa èkal-tèkallaghi ghânjhârânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, ketika bâdâ sèttong orèng dâri tang ommat akrettek niyat bhâghus è dâlem atèna, nèka la ampon èbhâtong ghânjhârân sareng Allah Subhanahu. Ompamana niyat bhâghus ghellâ' nèka, aniyat bhâghus, pas kemudian èlaksana'aghi niyat ghellâ', contona mungkin sampèyan aniyat ghellâ' pagi atau ghellâ' sèyang, engko' dhâggi' èkaniyata engko' hadir ka acara pangajiân Bhuju' Kurban. Pas hadir sampèyan ka acara panèka, maka ketika hadir ka acara panèka, maka panjhennengngan panèka ghânjhârânna panèka èkal-tèkallaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâpa' ka 70 tèkellan, bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi sampè' dâ' kabhitongan sè ta' bisa èbhitong sareng manossa. Sakèng bânnya'na ghânjhârân sè èkaollè dâ' ka orèng-orèng sè andi' niyat bhâghus pas èkalako niyat ghellâ'. Nèka untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad. Ghân aniyat bhâghus bhâi la ampon ghânjhârân. Sabhâligghâ, untuk ommat Kanjeng Nabi, sampèyan nèka aniyat akrettek ngalakonè kalakowan jhubâ', kalakowan ma'siyat, dhâbuna Kanjeng Nabi, maka ta' èbhitong dhusa. Salama ta' èkalako. Bahkan mon ta' dhâddhi sè èkalakowa, èbhitong ghânjhârân. Dhâddhi, untuk niyat bhâghus èbhitong ghânjhârân, untuk aniyat jhubâ', ngalakonè niyat kajhubâ'ân, mon ta' dhâgghâ èkalako, ta' èbhitong dhusa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ghulâ maghi keterangan, para hadirin, para bapak, para ibu, è dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah, atau jhughân bâdâ dâlem kètab mon ta' kalèp Manhajus Sawi ala Thariqah Syadzali Ba'lawi. Èkasebbhuttaghi bahwa untuk ommat Kanjeng Nabi Muhammad, sakèng bellessa Allah dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, mon bâdâ sèttong orèng dâri ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad ngalakonè dhusa, maka Allah adhâbu dâ' ka malaèkat, "Malaèkat, jhâ' tolès ghâllu è buku ghellâ' ngalakonè kajhubâ'ân. Dântè' ghâllu sampè' bâkto 6 jhâm," dhâbu ulama. Mon ta' sampè' 6 jhâm dhuli asapora ka Allah, atobhât dâ' ka Allah, maka dhusa ghellâ' èsapora, ta' tolès è buku catetan ghellâ' sè èghâbây arè kiyamat, ta' èhèsab sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' bâkto 6 jhâm. Nèka dhâbuna para alim ulama è dâlem kètab Fawaidul Mukhtar. Dhâddhi, keistimewaan, keutamaan, kaghâmpangan sè Allah parèngaghi dâ' ka ommat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka luar biasa. Saèngghâ kasempadhân panèka ngèrèng ghuna'aghi bi' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Kadhi ponapa carana dhân kaulâ sareng panjhennengngan panèka? Sakabbhiyânna aktivitas, sakabbhiyânna kalakowan panèka niyaddhâ tojjhuwânna karna Allah bân dâlem rangka untuk niyat nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana è dâlem kètab Ta'limul Muta'allim èsebbhuttaghi bahwa napa? Bârâmpa bânnya' orèng-orèng sè ngalakonè kalakowan ibâdâ, kalakowan akhèrat, tapè karna niyatta sala, maka sè èkaollè bânnè ghânjhârân akhèrat, sè èkaollè la-mala ngollè dhusa. Ponapa contona? Contona ngalakonè ibâdâ, maca Qur'an, tapè niyatta bânnè karna Allah, tapè niyatta ghi' malè èkoca' orèng sè ahli ibâdâ, malè èkoca' orèng sè soleh bân solehah, malè èkoca' orèng sè istiqomah, andi' sifat riya, andi' sifat roya lèbât manossa, bânnè karna Allah, maka kalakowan ibâdâ sè èkalako ghellâ' nèka mon murni, bânnè murni karna Allah, maka ghânjhârân kalakowan ibâdâ ghellâ' bânnè ngollè ghânjhârân, la-mala ngollè dhusa è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sabhâligghâ, meskipun bârâmpa bânnya', dhâbuna ulama nèka bârâmpa bânnya' orèng sè ngalakonè kalakowan dhunnya, tapè karna èniyaddhi akhèrat, èniyaddhi bhâghus, maka akhèrat sè èkaollè palèng ghânjhârân akhèrat. Contona akadhi sampèyan nèka adhâ'âr, èniyatè, "Ya Allah, Ghustè, abdhina adhâ'âr niyat untuk napa nyamana ghâbây kakowadhân malè sehat, sehingga ketika abâ' sehat nèka bisa samporna ibadah dâ' ka ajunan Ghustè." Allah. Asarèn bâkto malem niyatè abdhina asarèn, malè lagghu', malè dhâggi' bisa jâgâ sebelum sobbhu, malè lagghu' nèka bisa abhâjâng berjamaah dâ' ka masjid, abhâjâng sobbhu kalabân berjamaah. Tèngghu sampèyan nèka, meskipun kalakowan-kalakowan sè asèfat dhunnya, mon èniyatè bhâghus, maka dhâddhi ghânjhârân akhèrat è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi penting dhân kaulâ sareng panjhennengngan untuk mabânnya' niyat-niyat bhâghus, untuk mabânnya' niyat-niyat kabhâghusân, bân jhâ' sampè' kaloppaè niyat sakabbhiyânna panèka dâlem rangka untuk nyarè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, shalawat sareng salam. Lanjut, ngghi. Ghi' semangat, ngghi. Napa ampon ngantok? Terros, ngghi. Sampè' jam sanapa nèka? 12. Napa? 12. Coba tak subuh, coba tak ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Biasa nèka mula suarana palèng nyarèng nyolak nèka biasa. La ngantok la, bilâ sè robor, bilâ sè robor, ya. La ta' nèng mella', ya. Sobbhu, ya, bâdâ pangajiân sampè' sobbhu. Lagi nyolak palèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' mukaddimah nèka, Bu. Ghi' permulaan lanjut lagi. Nèka sabellunna Kè Malik Sanusi, nèka Kè Malik Rabu, dhân kaulâ toronna. Nèka la ampon para' ampon, insyaallah. Shalawat sareng salam, dhu kalè'èpon shalawat sareng salam, mari kita panjatkan, kita haturkan kepada junjungan kita, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, acara è malem arè mangkèn nèka lengkap. Bânnè coma acara haul. Bâdâ pamaosan Yasin, tahlil, jhughân qiraatul Qur'an, shalawatan, mahal qiyam, bâdâ lagi. Kaulâ andi' carèta dâri Sayyid Abbas Al-Maliki. Sayyid Abbas Al-Maliki nèka pernah adhâbu dâ' ka Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sèttong arè dhâbu Sayyid Abbas, "Engko' mabâdâ acara shalawatan, molodhân, Maulid Nabi è kottha Madinah. Engko' hadir ka acara molodhân," dhâbu Sayyid Abbas. Ketika engko' hadir ka acara molodhân, pas dâpa' ka bâktona mahadul qiyam. Vokalis sè akosidah ngoca' mahadul qiyam, nèka jhughân kabbhi para undangan, para hadirin. Lah, ternyata Sayyid Abbas nèka ngoladhi bâdâ sèttong undangan sè hadir ka acara molodhân nèka, dâri adâ' sampè' marè nèka, ta' toju' sakalè pamanjheng sanèka. Kasambu' Sayyid Abbas, "Jhâ' sapa orèng-orèng? Jhâ' ghi' ta' bâkto mahadul qiyam, la jâgâ ka adâ', ya." Ketika marè mahadul qiyam, jâgâ kèya. Ketika mahadul qiyam marè, bâkto adu'a, pagghun manjheng. Dâri awal sampè' akhir ta' toju' sakalè. Manjheng sanèka. Penasaran Sayyid Abbas nèka, sapa orèng rowa? Apa kèng ghilâ, ya? Jhâ' salaèn toju' manjheng kadhibi'. Ketika acara lastarè, èkentarè sareng Sayyid Abbas, èlèngghi'i. Èlèngghi sareng Sayyid Abbas, ètanya'aghi, "Sampèyan pasèra? Mè' pas ketika acara shalawat molodhân nèka dâri adâ' sampè' lobâr, ta' toju' sakalè, ta' lessè ghi sampèyan?" Ngoca' orèng ghellâ', "Ya Habib, ya Sayyid Abbas, abdhina nèka awwalla nèka orèng sè ta' bisa ajhâlân, ta' bisa manjheng. Ta' bisa manjheng. Anapa?" Acarèta leppas orèng nèka. "Ghulâ amèmpè, Sayyid Abbas. Amèmpè, è lem mèmpè nèka rassana ghulâ apolong bân orèng bânnya'. Ketika ghulâ apolong bân orèng bânnya', pas bâdâ sèttong orèng nèka ghânteng, mongona padâ bân bulân, tèra' lebbiyan bân lampu nèka. Ketika orèng nèka sè tèra' mongona nèka dâteng, sakabbhiyânna orèng nèka manjheng kabbhi. Karo ghulâ ta' manjheng nèka." Lah, orèng sè ghânteng dâteng ghellâ' nèka sèra? Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi jhâ' kabbhi orèng nèka nyambut rabuna Kanjeng Nabi Muhammad. Lah, orèng sè seppo nèka ta' manjheng. Toju' pagghun, akartek è lem atèna, "Jhâ' ko' ta' parcajâ." Apa bânnè Kanjeng Nabi, palèng sètan jârèya. La karna ta' parcajâ, la karna molodhân ta' toman noro'. Ta' toman toro'. Karna tamaso' orèng Wahabi nèka ta' parcajâ. Apa jhâ' molodhân jhâ' Kanjeng Nabi tadâ', ya? Mè' pas sènti mahul molodhân, ya. Iyâ, makè mobil ghubâ di lambâ' ghi, Pak. Mon tadâ' ka, mon jhâ' Kanjeng Nabi nèka sè èkalako pas terros jhâ' Kanjeng Nabi kabbhi. Jhâ' numpa' mobil, numpa' jhâlân kabbhi. Ta' èngghi? Èngghi. Bâdâ lambâ' jhâ' Kanjeng Nabi mobil jhâ' tadâ'. Sobung ta' èngghi? Ta' parcajâ, tamaso' orèng Wahabi nèka ta' parcajâ ka molodhân, ta' parcajâ ka barokah, ta' parcajâ ka napa nyamana hol, peringatan hol. Ka molodhân ta' parcajâ. Lah, ketika orèng mimpin nèka Kanjeng Nabi rabu pas toju' pagghun orèng nèka, pas èsempa'è sareng Kanjeng Nabi, "He, bâ'na sè ta' parcajâ ka molodhân, ta' parcajâ ka barokana molodhân bân sholawatan, bâ'na ghi' jâgâ dâri tèdung, ta' kèra bhâkal bisa manjheng saabidhân bâ'na." Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ongghuwân, ketika orèng nèka sareng Kanjeng Nabi èdhâbuwi aghâ' nèka, jâgâ sakalè ngadâ' dâri mimpèna, dâri tèdungnga, pas ta' bisa jâgâ sama sakalè. Ta' bisa jâgâ. Berrâ', lumpuh sopanèka. Kasta pas, adhu, engko' ngèrèng bâlât Kanjeng Nabi. Pas anadhâr, engko' kor bisa manjheng polè, can orèng. Kor bisa manjheng polè kalabân samporna. Bân engko' hadir ka acara molodhân, engko' ta' toju'. Dâri awal sampè' akhèr engko' bhâkal manjheng. Kapan anadhâr aghâ' nèka, pas molaè yakin ka barokana molodhân bân sholawatan, anadhâr untuk entar ka acara molodhân pas manjhengnga dâri awal sampè' akhèr. Pas alhamdulillah, orèng nèka akhèrra pas bisa manjheng polè. Sè èghâ' dhân ghulâ Sayyid Abbas, sèngko'. Anapa mè' manjheng? Nèka nadhâr bhâdhân kaulâ. Anadhâr dhân ghulâ. Mon bisa manjheng polè, ghulâ ta' toju' dâri awal sampè' akhèr. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena sè arèmèyaghi barokana maulid. Bahkan dhâbuna para alim ulama, jhughân è lem kitab sè padâ, kitab Manhajus Sawi atau kitab Fawaidul Mukhtar èsebbhuttaghi, la syakka, adâ' mang-mang polè, bahwa ketika pamaosan acara Maulid Nabi nèka Kanjeng Nabi rabu. Napa? Wa min alamatihi, èngghi panèka sabâgiyân dâri tandhâna bahwa Kanjeng Nabi nèka rabu, ketika acara molodhân atau shalawatan, atè nèka tennang bân adhem, atè nèka jembhâr bân tennang bân saè. Èngghi napa èngghi? Mahallul qiyam ketika shalawat, jembhâr atè. Lah, jembhâr atè nèka tandhâ jhâ' lakar Kanjeng Nabi nèka rabu aparèng barokah dâ' ka dhân ghulâ sareng sampèyan sè hadir ka shalawatan bân hadir ka acara molodhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Maka è malem arè mangkèn ka'dinto, sakabbhiyânna orèng-orèng sè nyombhâng ka acara ka'dinto, atau mungkin sampèyan sè jhughân ikut hadir ka tempat ka'dinto, sè ngèrèm ghânjhârân dâ' ka sakabbhiyânna para bângaseppo, bhuju' è tempat ka'dinto, nèka sangat èkarassa ghânjhârânna bi' ahli kobhur, para hadirin, para hadirat. Majembhâr ka bâgiyân para almarhumin sè bâdâ è alam kobhur. Kaulâ andi' carèta, lambâ' nèka bâdâ orèng binè' kè'-sakè'an. Kè' orèng binè' kè'-sakè'an. Kemudian pas andi' ana' lakè' sèttong. Rèng binè' sè kè'-sakè'an nèka andi' obâng 10 dirham. Langghep ghâllu samangkèn 10 juta rèya. 10 juta. Kemudian sè embu' ghellâ' karna la pon kè'-sakè'an nèka awasiat ka ana' ghellâ', "Cong, dhâggi' mon engko' matè, pèssè 10 juta, 10 dirham rèya, sènga' ghâbây kabhâghusân, yâ." "Èngghi, Bu'." Akhèrra sè binè' ghellâ' nèka matè. Ketika matè, ana' ghellâ' bingung, "Ghâbây apa sè arè engko'?" Èsoro ghâbây kabhâghusân. Padâ remma sè nyaman tè. Bingung. Bingung. Kemudian sè ana' ghellâ' nèka ketika bingung nèka, bâkto malem nèka entara ka pasar. Entar lè-mellè, bâng-obâng. Ketika ajhâlân menuju dâ' ka pasar, tengnga jhâlân pas ngatèla' bâdâ acarana, bâdâ acara sholawatan, bâdâ orèng sè nangghâ' acara molodhân. Seru, rammè acara nèka. Penasaran sè na'-kana' nèka, "Lora, Engko' ghi' terro tawa la, sakalè-kalè engko' noro' hadir. Toju' bun budi. Ta' buwâ lokasi nèka. Toju' nèka pas lebur, nah, pas ta' palèman sampè' acara nèka lobâr. Sampè' acara shalawat nèka lobâr, ta' palèman. Ketika la acara shalawat lobâr, entar ka pasar, ternyata nutup tokona palèman polè ka compo'. Dhâddhi la dâpa' ka compo'na palèman, ketika asarèn pas amèmpè, rassana bâdâ è alam mahsyar, è arè kiamat. Bâdâ è arè kiamat, pas kemudian malaèkat nèka manggil. Malaèkat Ridwan sè ajâgâ sowarghâ. "Hei, bâgiyân orèng-orèng sè ghellâ' entar ka acara molodhân, sè entar ka acara shalawatan, ayo maso' kabbhi ka sowarghâ." Maso' kabbhi. Sè na'-kana' ngolè ghellâ' noro' bunte' sè nèka, toju' nang Limuti. Nang Limuti. Jadi, ghi' usaha itu bunte'. Maso' kabbhi, maso' noro' bunte', maso', maso'. Dâpa' ka dâlem nèka la pon èsiapaghi kabbhi kennengngan masing-masing bâng-sèbâng nèka. Pas bâdâ kennengngan sè palèng ghânteng dâlem sowarghâ nèka. Palèng lebur, palèng ghânteng. La na'-kana' ngodâ nèka sè toju' Limuti pas maso' ka kennengngan sè palèng ghânteng nèka. Stop, lu, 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 lu. Dâ' emma' bân bâdâ pangadâ'. Kenapa malaèkat? Apa? Arè bânnè oto' embâ'na rèya. Ghun sè arè andi' orèng sahibul hajat sè ngojhâng acara shalawatan ghellâ'. Ta' noro' abâ', ta' noro' amodal, ta' noro' makalowar pèssè, pas terros rajâ bân. Tuan rumah rèya. Sè makalowar pèssè bânnya'. Nah, pas jâgâ. Na'-kana' ngodâ ghellâ' nèka jâgâ. Pas langsung, "Apo? Mon iyâ ko' bâdâ acara shalawatan bhâi ko'. Engko' roh toju' Limuti maso' sowarghâ, yâ. Apa nè ko' nangghâ', yâ? Jhâ' roh toju' Limuti, la maso' sowarghâ." Akhèrra ombâng 10 juta kassa' èghâbây untuk nangghâ' acara shalawatan. Molodhân, molodhân biyasa. Ghi molodhân ngonjhâng napa acara sederhana, kemudian ngonjhâng tatangghâ, bhâlâ è kèyaè. Ketika lastarè acara lobâr, palèman kabbhi undangan, paya sè na'-kana' lesso. Ngasarèn, è lem mèmpèna tapangghi bân embu' sè ampon sèdhâ ghellâ', sè ampon wafat ghellâ'. Kalabân kabâdâ'ân bersè kalambhina, ghânteng kalambhina. Kemudian ro'om bâuna. Atanya sè na'-kana' ghellâ', "Bu, kasè sampèyan mè' jembhâr kennengnganna? Mè' saè sampèyan nèka kabâdâ'ânna? Mè' ro'om bâuna, mè' bhâghus kalambhina? Amal ibâdâ napa sè èkalako sareng sampèyan, Bu?" Pas ngoca' sè embu' ghellâ', "Cong, engko' èparèngè jembhâr è lem kobhur, èparèngè nyaman è lem kobhur, èparèngè tèra' è lem kobhur, karna barokana bân nangghâ' acara shalawatan bân acara molodhân. Saèngghâ barokana ghellâ' nyettrom dâpa' dâ' ka sèngko', Cong, pas engko' jembhâr è lem kobhur." Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Maka, sakabbhiyânna ghânjhârân ibâdâ-ibâdâ sè èkalako bi' dhân kaulâ sè èbâca molaè awwal, Yasin, tahlil, shalawatan, bân sakabbhiyânna ghânjhârân pangajiyân panèka, insyaallah bhâkal majembhâr bân matèra' dâ' ka sakabbhiyânna para ahli kobhur è tempat ka'dinto. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbuwâghi, "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un." Apa bân nganggep, dhâbuna Allah, bân ècipta'aghi kalabân sia-sia, tadâ' ghunana, tadâ' tojjhuwânna, dhâbuna Allah. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa annakum ilaina la turja'un," sènga' nga'-enga' bân sakabbhiyânna, dhâbuna Allah, èpaodi' dâ' ka alam dhunnya, sakabbhiyânna bhâkal abâli ka sèngko', sakabbhiyânna bhâkal abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana para bapa', para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Allah nèka nyimpen atau arahasia'aghi bâkto patè dâ' ka sakabbhiyânna manossa panèka. Napa hikmana? Ma'lè manossa nèka siap bilâ saos ketika abâli nèka bhâkal èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pas patè ghellâ' nèka bi' Allah ètantowaghi. Bu cè' saèna nèka. Èngghi napa èngghi? Oh, sè arowa bhâkal matè omor 40 taon. Oh, nyaman. Ora kok ya maksiat ghâllu. Kok sè matè korang 10 taon. Lha kok tao ghâllu. Karè pas saè nèka. Saè. Artèna ponapa? Artèna dhân ghulâ sareng panjhennengngan panèka èpakon siap malolo bilâ saos abâ' nèka èpanggil sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Akyasun nas aktsaruhum lil mauti dzikran wa ahsanuhum isti'dadan lahu." Orèng sè palèng cerdas, palèng pènter, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, èngghi panèka orèng sè enga' jhâ' lakar abâ' nèka bhâkal ngadhebbhâ dâ' ka Allah, bhâkal matèya. Tor jhughân orèng sè palèng bhâghus persiapna untuk menuju dâ' ka palèng bhâghus persiapna. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meskipun Allah nèka ta' aparèng onèng jhâ' abâ' nèka bhâkal matè kalabân husnul khatimah, atau su'ul khatimah, matè kalabân bhâghus atau ta' bhâghus, tapè Kanjeng Nabi la ampon aparèng kunci, aparèng cara dâ' ka dhân ghulâ sareng sampèyan, malè abâ' nèka matè kalabân kabâdâ'ân bhâghus, kalabân kabâdâ'ân husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tè' mangghi. Tè' mangghi samangkèn abâ' nèka parappa'an entar ka pangajiân. Parappa'an hadir ka kennengngan kabhâghusân. Tapè tè' mangghi sè abâ' matè kalabân bhâghus bân ta' bhâghus, panèka tè' mangghi. Maka ghulâ pernah carèta, bâdâ orèng satarètanan, kaka' bân alè'. Sè kaka' nèka andi' roma, roma tingkat. Sè kaka' nèka neng è bâbâ, sè alè' neng è attas. Bâdâ andhâ', bâdâ tangga sanèka. Di untuk ongghâ ka attas nèka bâdâ andhâ'na. Ada tangganya. Kemudian sè alè' bân kaka' nèka ta' padâ. Sè kaka' nèka sè bâdâ è bâbâ nèka senneng bu'-mabu'ân, senneng ama'siyat. Sè alè' nèka è attas senneng ibâdâ. Dâteng akhèra, sè nyamana Iblis aghudhâ dâ' ka alè' sè bâdâ è attas sè senneng ibâdâ nèka. Èkoto'è, èkertekkaghi è dâlem atèna, "Hè, sampèyan sè ngodâ'ân, sampèyan ta' tobu ghi' ibâdâ malolo. Torè napa entar ka bâbâ, torè entar ka kakan sakejjhâ', coba rassa'aghi minuman, minum khamr, narkoba, coba kassa'." Saè, saè. Dhâggi' sampèyan mon la marè nyoba atobhât polè ka Allah sampèyan. Sakejjhâ' karo, coba. Masa pas ibâdâ malolo sampèyan nèka? Pas ta' nakal sakalè, ta' kaul sampèyan. Kemudian sè kaka' sè bâdâ è bâbâ nèka èdâtengngè malaèkat. Èkertekkaghi bi' malaèkat ghellâ', "Eh, ta' tobu ka ma'siyat, yâ. Ta' tobu ka ma'siyat. Mayu arapa sakalè-kalè bânnè entar ka attas, entar ka alè', kowe. Tenda alè' ro bhâghus, kowe. Entar ka alè' bâkalla. Kabâdâ sè atobhât. Pas ma'siyat malolo ta' ambu sakalè." Kemudian pas sè alè' entar ka bâbâ, sè alè' ka bâbâ nèka entara ma'siyat, sè kaka' entara ka attas, entara atobhât. Berka' padâ berka'an. Berka'-berka' tatembung è tangga ghellâ', è andhâ' ghellâ', pas ghâgghâr ka bâbâ, pas matè duwâ' orèng nèka. Matè ta' padâ. Sè alè' sè attas ghellâ' ka bâbâ entar niyat ama'siyat, matè kalabân kabâdâ'ân andi' niyat untuk ama'siyat, matè kalabân kabâdâ'ân su'ul khatimah jhughân. Sè kaka' meskipun ahli ma'siyat karena niyat ka attas atobhât, matè dâlem kabâdâ'ân andi' niyat atobhât, ètarèma tobhât sareng Allah, matè kalabân kabâdâ'ân husnul khatimah. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti tè' mangghi nèka? Tè' mangghi. Cuma Kanjeng Nabi aparèng saran, resep aparèng cara. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad? "Yamutul mar'u ala ma asya alaih." Matèna manossa, matèna tang ommat tergantung dâri kalakowanna bân arèna ketika odi' è alam dhunnya. Artèna napa? Mon serrèng masemma' ka kennengngan-kennengngan kabhâghusân, ta' kèra bhâkal jhâu, matèna jhughân bhâkal bhâghus. Mon semma' kalabân kajhubâ'ân, ta' kèra bhâkal jhâu, matèna jhughân bhâkal jhubâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka dhâbuna para alim ulama, "Idza kunta an ta'rif manzilataka indallah." Mon abâ' terro onènga pangkat abâ' è ajunanna Allah nèka adâ' napa, semma'na bhunten, tèngghina bhunten dârâjhâddhâ, kaladdhuna bhunten è ajunanna Allah, "Undur bima tasytaghil," jhelling kalabân napa abâ' nèka èpasibuk samangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâgiyân nè'-binè'an sibuk dhâddhi pelakor umpamana. Parappa'na viral nèka. Parappa'na viral nèka. Pelakor, perebut laki orang. Dhâddhi, Pak, menjadi pelakor, Pak. Kelakuanna ta' bhâghus. Loh, nèka berarti tandhâna orèng ghellâ' nèka parappa'na ta' kaladdhuna ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun bâgiyân lakè'an mon la konyol nè'-binè'na orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena memang nèka ujian, ujian. Sampèyan la tanya ka rèng binè', ka rèng binè' sè ètali' lakè. Lebih menarik mana antara laki-laki yang punya istri sama yang nggak punya istri? Pak, bentar. Jadi, menurut orèng binè' nèka, ca'èpon lebih menarik orèng lakè' sè ampon andi' binè. Lebih dewasa, lebih anu, iyâ la pengalaman polè. Èngghi napa èngghi? La pengalaman. Maka kaulâ sering ngoca', rèng binè' nèka antara sè randhâ, sè janda, bân sè paraban nèka laèn. Napa? Mè' tao sampèyan? Dhâddhi, mon paraban nèka osa abâlâi, mon nyapa mon janda ta' osa abâlâ. Ta' osa. Kadhung sè lakè' sè abâlâi. Èngghi napa èngghi? Terros, Pak? Terros èngghi? Mè' onèng sampèyan. Pengalaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, sakabbhiyânna panèka abâli dâ' ka kalakowanna dhân kaulâ sareng panjhennengngan sabbhân arèna. Mon abi' abâ' nèka istiqomah, mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, abâ' nyo'on ka Allah husnul khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Qasama dhahri, ènta' sètan, engko' tang tengngarè potong. Potong. Karena napa? Arepna iblis bân sètan untuk ngajhâk abâ' dâ' ka naraka nèka ta' adâ' ghunana, Pak. Gagal. 80 persen nèka lakon gagal. La kènè' atè, la mundur. Ketika abâ' sering nyo'on dâ' ka Allah untuk èpamatè kalabân kabâdâ'ân husnul khatimah. Maka, para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Allah dhân kaulâ sareng sampèyan nèka bâdâ masjid, semma' sareng sampèyan, kèntarè masjidhâ. Pamakmur kalabân ibadah, usaha'aghi bâjâ lèma bâkto kalabân berjamaah. Bâdâ pangajiân, kèntarè. Meskipun kalabân kabâdâ'ân paya, lesso, ngantok. Karena sè aghâ' nèka, Pak, kennengngan sè aghâ' nèka, pangajiân nèka sè bisa nahan dâ' ka sakabbhiyânna bâlâi bala musibah bân bencana. Tor kennengngan sè aghâ' nèka sè pèra' èjhelling di attas langngè' sareng para malaèkat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kennengngan sè aghâ' nèka sè paghi' arè kiamat, paghi' è dâlem kobhur bisa patèra' dâ' ka kobhurna dhân kaulâ sareng sampèyan. Dhâbuna para alim ulama, umpamana ghânjhârânna, dhâbu sèttong sahabat, umpamana ghânjhârânna pangajiân nèka èpakatèla' bi' Allah dâ' ka sakabbhiyânna manossa, maka orèng-orèng bhâkal loppa dâ' ka sakabbhiyânna kasibughân dhunnya. Sè alako bhâkal èdina'aghi lakona. Sè sibuk kalabân bisnis èdina'aghi bisnissa. Mon ètampa'aghi bi' Allah ghânjhârânna orèng sè entar ka pangajiân. Bahkan dhâbuna Habib Umar bin Hafid, umpamana orèng sè ampon matè nèka, sè ampon bâdâ è kobhur nèka, bi' Allah èpaodhi' polè, maka ketika bâdâ pangajiân bhâkal jhungdhâ' ngadâ'ân, bhâkal arangka' untuk entar ka pangajiân. Anapa? Karena orèng sè bâdâ è kobhur la ampon onèng aghâ' napa rajâna ghânjhârânna orèng sè entar ka pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Kè cobân berrâ' nèka. Cobân berrâ' mèla' meddheng sanèka. Sampè' nèka baterai la ampon 20 persen, Pak. Tadi bit-ambit nèka ghuru nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadirin, para hadirat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karena kèng tepung malik sè la ampon rabu, Maka sakèto saos pamator bân sombhângan dhâri bhâdhân kaulâ, malar moghâ sè sakonè' panèka dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah fid dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Amin. Tor malar moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan sareng Allah èpawafat kalabân husnul khatimah. Amin. Èparèngè pèra' kobhurrâ, èjhâuwaghi dhâri sèksa kobhur, èjhâuwaghi dhâri sèksa arè kiamat, èjhâuwaghi dhâri sèksa apoy naraka, dhân bhâdhân dhâddhi orèng-orèng sè maso' sowarghâ kalabân tanpa hisab. Amin. Allahumma. Amin. Para hadirin, para hadirat sè abdhina amolja'aghi, saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Korang bân lebbina nyo'on pangapora sè bânnya'. Hadanallahu wa iyyakum ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.